Taid. Sebelum masuk kita acara permingguan, tapi yang maju acara ima taringot nomor kor. Di nomor 5 kor inahanna. Sidung manopoti dosa pinasama turimaja naposubulung binjai baru. Di nomor 10 tului sidung mengatindakkan hapor siaon pinasama turimaja naposubulung HKBP binjai baru. Songonima acara natu rasatame tu tamu nami. Selamat datang di tamu nami Huria HKBP binjai baru. Ima nebuatuni inang bibel pro boru tapu bolon songsoni situa nami situa silaban. Horas minna sida. Maredde buku ede HKBP nomor 112 sada 1 tulu. Hallelujah.
Mari hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Songonon do hatani Tuhan Yesus, martua ma akana mauas male mida hati goran, aibo suron na do nasida, martua ma akka na ias todi, ai idaon nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marite-hite todimi. Asa ulu hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam imbaru jala lambadia rohanami, sai urupi ma asalam haporsion nami, tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa juping hami hanguluan saliling-lilingna. Amin. Marede buku ede HKBP nomor 640 lalu. Tangion hamuma patin hidebata di minggu pitu dung tritatis sadarion, ima patik palimahon sahatu patik sapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapamudo natorasmu, asa martuaho jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno. Patik papituhon, unang ho mangalakop. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahakna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patitmi. Amin. Pinasahak ma tukor punguan kor inahanna.
Marede buku ede HKBP nomor 620 ayat 1 Tatopoti madosatta tu debata tapaseret marohatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan huhula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian aka tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalawan nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosami. Alai natar solido hami nuaeng alani i. Asi maroham di hami. Ale debata nami. Perningkan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami jala suruh mato di perbadia tu roha nami be asa tarbayan hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda na pinarbagabagam di akka namarot na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasesani dosata. Songonon dohatani Tuhan Yesus. Ro mahamu tuahu. Hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonang pehamu. Hasangapon ma di debata na diginjang. Buat hamu ma. Augakku tuhamu. Guruhan hamu ma sian ahu. Ay nalabot doahu jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan tordimuna. Ay labot doa augaku jalado dohot hapor seahon. Amin. Tabegema kudul mahita. Tabegema korni remaja naposubulung HKBP Binjai Baru.
Marede buku ede HKBP nomor 720 sia. Katangion maha tani debata turpu epistel di minggu papituhon dong tritatis imana tersurat di Perjamita 2 ayat 8 sahat 20 marsika soring mahita majahasa sian hamima ayat na parjolo hupaguk-guk uhud diahu perak dohot sere dohot arta na arga sian raja akka na pulik luat hupili luhut huhut diawu aka parede bawa dohot buru-buru bahen hariburon di jolman manusia tole parinaan tuan layan masai torop manang sadia pe na pinangido ni mataku dang huotohi dang hutiopi rohaku mangoloi nasa lomona autung nala situtu rohaku mida saluhut pambahenaku jala ido atong jabarhu sian saluhut ulauku dungi humusor ma'ahu naing manibang hapistaran habodohot-dohot habubangon ay ninnarohaku do aha ulaning bahenon ni jolma naro manggoti rajai sumantahe naong binahen ni halak hian bahenonna marmata hati urodo anggo ulu ni halak na pistar alai mardalan di bagasan haholomon do anggo halak na oto alai ditadarohaku hut disada parsorion do sugut manusia saluhutna
Aidang adong perningotan di halak na pistar rodi saling lilingna. Suang songon di halak na oto. Alai nang lupa saluhut nai di aka arina narosugut. Iali isuang tung mate do hape halak na pistar rap dot halak na bodo. Jadi marbias-bias rohaku mida hangoluanon, ai sogo rohaku mida. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun aka nahu halunguton dihasianganon ala ikon tadi konokku doi di jolma naros yan pudiko. Jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. HP ibana do gabetuan bisa laut ulaun angka nahu hangaluton mardongan hapistaran dihasianganon. Lau salpu do HP nangi. Dungi marbalik marohaku naeng marperdelian yan mida saluhut ulaun akan huhanguluton di hasianganon. Alai huida sadajoma dibahen donian nasa hapistaranna parbinotoanna dohot hamalaonna mangaradoti ulaonna HP ikan penggalhononna doi bahet jabar nijolma nasodung marhangaluton alanii. Alogo sambing do HP nangi jala hinamago godang. Rak mahita madok ayahan na persaulian di jolma sian sude ulaonna do sian dumdam ni trohana taringot tu nah yang linguton nia di hasianganon. Ayari ibana mangaulaton saliling ninguluna jala mardongan hajeleonon ulaonna nang borngin nai nang marasonangan rohana alogo sambingdo nangi ido sahatna martua do akan atmangion hatani di bata jala nau persa amin. Tabegema punguan nikor ina kamis sidung ina kamis tabegema muse kor remaja na posubulung haga BP Immanuel pinasamat ina kamis.
Maret de Mahita, sian buku ede nomor 300 sia sia. Kahatidakon mahaporsatai songon na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rak mahita mandok au porsean ide bata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsean Yesus Kristus anak ide bata Jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria na megabian siatot di Barbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumatahon na bernit di pakuhuman di Silatus na mate terpajal do ibana di au pinar silang na tua tuba dua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau burdul di siamu di bata Jahoba amanai parbuhu na suatu dosani isima ibana pa iba mulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea di konti Barbadia jala adong sadahuia na badia uria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dihasisani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate do dihanguluan na sora suda. Amin. Tapasa ma turimaja napo sebulung HKBP Binjai Baru. Kor.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihamuna saluhutna. Amanami inanami dohot sude nahu holongi hame ruas ni huria HKBP Immanuel. Suang songoni tunahu hormati hami inang Bible Pro Lisbeth Tampu Bolon dohot dianakon nami naposo bulung narosian HKBP Binjai Baru. Tapai hutihut ma titing nama ragam nama sa di huriata di bagasan Minggu Sadarion tanggal 31 Juli 2022. Na perjolo gowarni parmingguan. Gowarni minggu ta Sadarion minggu ketujuh dung Trinitatis Jalan Nagabe topik ni minggu ta Sadarion ima habis suhon nasian gijang. Na paduahon majaha surat sian kantor pusat taringot Sinode Godang. Surat sejahau naro sian kantor pusat HKBP di permingguan pagi siang dohot botari taringot tu ulaun Sinode Godang. Tabegema dung sipul titing warta anon. Nah di hari Kamis tanggal 20 Juli 2022 nunga di basa-basahon debata sadadak dana boru di keluarga ni amata Dr. Agus Manto Hutauruk Inatai S. Borositorus ruas niwek opat A hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna napa opaton hobar tubuah-buah marhite titing di minggu nasalpu Sadarion minggu tanggal 31 Juli 2022 rak mar minggu dohita dohot tamu ni huriata sian naposo bulung HKBP Binjai Baru di permingguan siang pukul 10.15 WIB. Na niuluhon ni inang Bible Pro nasida Jalan Namar Jamita di perminggota siangon ima inang Bible Pro HKBP Binjai Baru Bible Pro Lisbeth Tampu Bolon suang songoni na melayani di musik dohot song leader di minggu siang ima naposo bulung ni tamu huriata di naung tabereng di Manogoton. Palimahon boy mata jahabe nomor 6 soso pilihan bulanan tahun. Tuhita saluhut ruas dohot parhalado na somanggarar pilihan bulanan tahun dope asa taingot bema amang inang laho manggarar marhite situa wekta ganup. Napapituhon Sadarion minggu 31 Juli 2022 papunggu pelia dohita 2A tambah 2B bahen tu pakta tu haporluon tahun kesehatian plus pusat HKBP las marohata manupahi ulauni. Napaduahon minggu 7 Agustus 2022 nanaing roh marpelia tujolo dohita 2A tambah 2B bahen tu pakta tu diakoni sosial ni huriata sekolah tinggi huria sekolah tinggi guru huria Bible Pro dohot diakones HKBP las marohata manupahi ulauni. Napawalihon paria tahun kesehatan tahun 2022. Naperjolo anondung sidung sipul titing pinasahat matiki tu panitia pesta tahun kesehatian tahun 2022 laho madok hata tutonga-tonga ni huriata saluhutna. Napaduhon gor-gor ni ruas naung pasahaton amplop pesta gotilon marhite koordinator ganup wek boima idaota di lampiran penerimaan amplop peserta gotilon. Nomor 3 boima tajahabe amanginang. Nomor 4 di mingguta Sadarion napatu pahon bazar ima wek onom. Palimahon napatupahon bazar tu minggu tanggal 7 Agustus 2022 horong ni wek pitu. Apa onopon mamuka di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2002 dimulai ma kegiatan parheheon amani huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Ragam ni kegiatan boima idaota na adong di warta ada lampirannya amanginang. Napasiahon Dewan Koinonia na perjolo varia seksi perempuan
Poin 1 sampai dengan poin 5 boima tajahabe amanginang. Angka rumoi 2 varia seksi sekolah minggu. Goar guru sekolah minggu naik baru. Mamuka di minggu tas adarion nunga terdaftar gabe guru sekolah minggu naik baru di Huriata Ima. Nah pertama Hans Yogi Sihombing WEK 4A. Kedua Fania Elvina Gultom. Yang ketiga Priscilia Agatha Sianturi WEK 5. Yang keempat Arini Gracesilia Marpaung WEK 3. Jala di ibadah permingguan sekolah minggu nunga di pasah SK tu guru sekolah minggu naung ibarwe. Paria seksi ama boy mata jahabe amang. Angka rumoy 4 paria remaja napa sebelum HKBP Immanuel naparjolo kegiatan kemah pemuda dan kebangsaan. Nah di hari Rabu 20 Juli 2022 satu hari Minggu 24 Juli 2022 nong salpu borhak do ianakon ni Huriata Freddy Hutapea naposo WEK 1B mewakili naposo bulung di Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel madohoti kegiatan kemah pemuda dan kebangsaan di perkampungan Zetun Silangit. Dengan domar dalun uloni jalahi pas do ianakot tadi tiki borhat nang suang songoni dina mulak tu Huriata. Anggiat ma gabe pasu-pasu di Huriata marhite naposo bulung di Huriata nanaung madohoti ulaoni. Pertamiangan remaja naposo bulung Immanuel boima tajahabe 10 Dewan Marturia seksi sending boima tajahabe amanginang seksi musik pemilihan ketua seksi musik. Di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 nanaing roh dipatupa do rapot pemilihan ketua seksi musik naik baru masuk pukul 19 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu. Marhiteon dia ke pengurus inti seksi musik, dohot na melayani di organisasi, dohot song leader asa Riyama madohoti rapot pemilihan ini. Nomor 10 sada seksi diakonia sosial boima tajahabe amanginang. Nomor 12 boima tajahabe 10 tolu tajahamatong amanginang. Perhobas di pertamiangan Rabu tanggal 3 Agustus 2022 tajahabe manangadong di Warta. Perhobas nomor 15 juga kita baca. Namar kortu minggu naro tanggal 7 Agustus 2002 boy mata jahabe. 10 pitu ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 01 Agustus 2022 sampai dengan 07 Agustus 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Hatani debata tunamarulak tahun. Madok mauleate mahamu di Jahoba, ay pardinggan basa do ibana, ay saliling nado asini rohana. Pesalmen 107 ayat 1. Kegiatan senam pagi boleh kita baca. Nomor 19 juga kita baca. Nomor 20 boleh kita baca nama makai gedung sekolah minggu. 21 jemaat yang sakit di rumah sakit atau pembelian di rumah. Situaje Hutajulu penatua lingkungan 2 di rumah sakit Sembiring. Nyonya B Simatu Pangbor Hutapea Opung Tio jemaat lingkungan 1B pemulihan. Nomor tolu Somangatak Sitanggang jemaat lingkungan 7 di rumah sakit Apen. Yang keempat Nyonya Hutapea Pendeta Boru Marpaung jemaat lingkungan 7 sedang pemulihan di rumah. Nomor 5 Situa Dr. Andus B Marpaung penatua lingkungan 1C opname di rumah sakit Aven. Songoni matiting namasa di Huriata di bagasan minggu tahun. Sonari hujah hamima surat narosian Sinode Godang HKBP Sian Pusat. Hal buah-buah Sinode Godang HKBP yang ke-66 mandapoton dan hormatan. Amanami inanami ruas ni HKBP
dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabe. Tabe mardongan tangiang di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Marhite suraton pinabotohon matuhamu amanami dohot inaname ruas ni HKBP saut do patupaon ni huriata sinode gudong ke-66 ima di hari Senin Kamis tanggal 24 sampai 27 Oktober 2022 naro maringanan di Parsamean Seminarium Sipoholon nasidongan ni tema marsiurupan mahamu mamorsan akan adok-doki ima dalan mengaradoti patik ni Kristus Galatia 6 ayat 2 subtema marhite aturan dohot peraturan hurian naduminggan dohot sentralisasi perhepengon HKBP marhiras ni roha pahisaton pakobasion ni partikian digitalisasi di sinode godangi dihatai do taringo tu aturan peraturan HKBP amandemen napaupaton dohot pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP do mutusi mapangiduan nami asa sude ruas ni HKBP mamboan di bagasan tangi yang dipangodion di sigano minggu nang di akka pertangiangan na di patupan ni huria nang tangiang marsahala pe asa mardalan sinode godangi dohot denggan sonang ruas ni parsinode madohoti sinodei jalaboy mabuat keputusan na tau pauliulihon dohot na pahisaton pakobasion ni huriata songonima ipabotohon hami tuhita saluhutna ruas ni huria ulaun hatopan ni HKBP iman sinode godang HKBP na paonopolonopon di horasi jala di pasu-pasu Tuhan ima hita saluhutna tabe mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus pendeta Dr. Robin Butar-Butar ditanda tangani sonari pinangidoma tu panitia tahun kesehatian lawan madok hata pinasahat ma tiki dihamu. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihita ruas ni HKBP Immanuel. Amanami dohotina nami. Andok mauliaita mahita tu amat dari bata para sirohang di. Didenggan di basana dohot asin rohana nok takas tajaro di bagasan sedarion. Parjulu dohonon nami selamat datang di tamu nami. Sian Huria HKBP Binjai. Duku berek kami laki nama nami silaban wah lasroha nami. Seledengon dunga kerjasama hita mangate. Anggiat kerjasama i tok tongpui pinauta tuaka tahun namang ihut ati amang silaban. Mulai ati mbak diharoro muna. Mewakili panitia tahun kesehatian. Na perjodoh dohonon nami nunga ditiktikon inang buru pasaribu nakinian untuk bulan 8 sesuai jadwal pareheon ni ama di huriat tahun jalanung nga dibayan jadwalna di lampiran ni warta jemaat arong dihita mangido mangilek mahami tuhamu akka naho parsangapi hami amanami inanami pangulan ni huria sian situa wek asa khobar tu pangiduan ni ketua amata Dr. Agus Manto Hutauruk asa mempersiapkan utusan masing-masing peserta sian setiap wek asabui mardalan pareheon amai setiap hari Sabtu di bulan Agustus. Ima pangiduan nami tuhamuna saluna naho parsangapi hami amanami inanami pangulan huria situa di HKBP Immanuelon. Na paduahon kabar tu jadwal nauku tetapok kami yang go pengumpulan dana melalui amplop pesta gotilon nunga tatutup di bagasan mingguan. Tatutup ma di bagasan mingguan jumlah ni hepeng nang dapot sebesar 37 juta sekian.
37 juta sekian. Alai mulu hubere kami sian statistik ni nang pasahaton Holland 720 rumah tangga dopi dari 490 kira-kira 65%. Duku hubere kami evaluasi kami sementara mungkin gudang dope Nasumangaleon mungkin dipikirin nasida oke, di tempat lain mahami menyumbang. Alana songonok hiau pabuah kami tu hamuna adong pitu jenis baik kami sengaja cara menyumbang. Mungkin akadongan duk evaluasi kami gudang dope nak harapok kami menyumbang besar tapi sampai sekarang belum. Mungkin mereka pijak rem nantilah kami sumbang. Tersongoni pabuah tuhamuna. Nah, berdua target na pinasa ni Pangulan Huria tu kami untuk dicapai oleh Panitian Tahun Kesehatan sebesar 250 juta. 250 juta, adong do nama komentari kok besar kali. Mula songonau hudokod ala nenggabar pikir-pikir hali ba sebagai seksi dana, dah usah kita takut, Tuhan itu maha kaya. Yang mau kita kumpulkan adalah uang untuk kepentingan Tuhan, untuk kepentingan pelayanan di gereja ini nih. Hudok di beberapa kali di pesta tanah terakhir target Tuhami di pasar 700 juta namun kita peroleh 550 juta sudai alani hasadaun nurhatado laho pasahatoni hudok nakingani sian amplop nggak dapat kita 37 juta 500 ribu rupiah sian pilihan paupaton dapat kita do 6 juta 210 sada rupiah. Kita harapkan sampai 15 juta. Sian bajar saat utikion dapat kita do 10 juta rupiah. Kita harapkan itu akan mencapai 30 juta rupiah. Total 82 juta 500. Nah singai harapan nami gudang guendon sian ulos dohot sian proposal mardalam mai di bagasan bulan Agustuson. Ima pengeduan nami. Jadi saya lihat hudokon kami dang merasa optimis do. Harus dapat kita yang 250 juta dengan satu prinsip kita mengelolanya secara manajemen terbuka, transparan dan jujur. Namorado debata pasti do leonona saluhna akasumbangan itu hita. Di dia do hamoraon itu hani diau dihamuna disakut tabi doho di depositota. Kalau kita mau menyumbang saya yakin target dan nilai di panitia itu kami buiroda hamiloni Holland 250 juta do. Dari 490 kepala keluarga ruas Nihuriata. Songoni mah hata hautik siak kami mau lihat ma di hamuna saluna no persangapi kami. Utima. Tapasada marohata martami yang mahita. Nunga pungo hami di son Tuhan, akaruasmu nauk tinobusmu, maka molatehon denggan ni basam, dot asin ni roham, nang hujalo hami sianho. Asa terbain hami rotu adopanmu, di bagasan permigon nami di tikion ali Tuhan. Nunga dilihon ho di hami partikion dohot hayi pason asa terbain hami ro marpungu di bagasmu na badiaon nuay muluhuran api hami dakta mahami nian di jolom ali Tuhan alay diloas asini roham dope hami boy marpungu marhite parpungon nami di tikion nakpe sipata ro akka tantangan hamaolon manang aka persoalan di ngolu nami ali Tuhan. Alaihu para tutuhami, na idongani asini rohamdo, ngolu nami madalani ari-ari nami, sahat tu sadarion. Alani, mauliate do pasat hami tu jolom ali Tuhan. Hupuji hami maho Tuhan, marhite-hite ede, nang tangyang nami tuho. Say jalom mapujian namion ali Tuhan. Sian rohan ayas di jolom. Say patao mahami Tuhan parpunguan namion. Gabisa dalan nalang pagadda dohot patoguhon haporsion nami tuho. Madalani ngolu nami tuari nanaing mangihut ali Tuhan nami.
Saya jalo mali Tuhan na molation nami. Dohot pamujion namion. Gabi uap na husus di jolom. Na tuk mahenlas ni roham tuho ali Tuhan. Nangakan na posom na naik patalhason hatami. Tua karwasmu disadario Tuhan. Saya jari. Parsahalai pakatahon. Asa holan hasitongan. Sian hatami. Naro marsaringar di tongan ni huriami. Ditikion ali Tuhan. Gabi hamuliaon may Tuhan. Asa ngapon. Jala tarulahon hami di roha. Nang di pikiran nami. Jala makorhon hagugoon. Tarlobi madala ni ngolu nami. Diari na mangyut ali Tuhan. Saya tabay pasupasum. Jala lapasada sudi ruasmu. Nang aka perhaladom. Asa unang sumurut hami lau mangasahon. Hasitongan mi. Ditongan ni hasadon ni huriamon. Terlobi Tuhan. Tusude hami aka ruasmu. Nang huriam. Manang di huria na asik pe ali Tuhan. Tuho mahupasat hami saluhut di huriamon. Asa dongani. Jala urupi. Pargogoi. Asa marhite habisuhon nasian ho. Boy adopi hami Tuhan. Sude aka hamaolo ditongan ni ngolu nami. Nang ditongan ni aka huriampe ali Tuhan. Tikiot Tuhan. Hubuan hami ma. Ditangyang nami tuho Tuhan. Asa pasu-pasu marencana ni huriamon Tuhan. Ima nalaho patupahon aka program pelayanan. Marhite program naong hupatupahami di huriamon Tuhan. Pasu-pasu jala pargogoi manang aka na posom na mangula di dewan. Dohot seksi. Kononia Tuhan asaboy na sida mangula patupahon aka partangyangan di huriami. Nang diparpunguan ni ina. Ama na poso dohot sekolah minggu. Nang dohot lansia Tuhan. Ima na laho patanakon. Hata ni dibata. Laho patogo haporsion nami. Ganup nang diparedeon pe. Songonido Tuhan nang di jalo huriam. Opat halak naik. Ruas na mga lehon dirina. Gabi guru sekolah minggu. Say pargogoy ma Tuhan pasu-pasu jala pake manasida. Gabi na posom. Laho manugu-nugu yanak kon mi di huriami. Di sekolah minggu ya le Tuhan. Pasu-pasu jala pargogoy mana posom na mangula. Dewan marturia. Dohot patupahon uluan kunjungan seding. Tu akar ruas. Nang napaturehon pelayanan musik duriamon ali Tuhan. Jala pasu-pasu manang dohot dewan diakononia. Napatupahon kunjungan sosial tu akar ruas ni huriam. Aka namar sahid. Manang namar sitaonon pe ali Tuhan. Asa hiras jala margogo nasida. Patupahon semangat dohot haporsiaw ni akar ruas ni huriamon Tuhan. Say pargogoy jala pasu-pasu manak. Panitia tahun kesehatan ali Tuhan. Asa tulus ulaw nami. Napahisat ton hasadaon ditongan ni huriamon. Marhite aka program na pinatupan ni panitia. Ali Tuhan. Laos tikyon hubuan hami matuho. Ruas ni huriam na laos tikyon. Hubuan hami do tuho. Ruas ni huriam na mga lehon. Na hagaleo di pamatang na tehon. Alay parsahiton. Tuhan imadongan nami. Amang situa Dr. Andus B. Marpaung. Situa B. Hutajulu. Nyonya Hutapea Pendeta Buru Marpaung. Nyonya B. Simatupang Buru Hutapea. Nang somangotak si tanggang. Manang nadongan nami na asing na sohagoran nami depe Tuhan ditikyon. Hodo pangubati na sumurong. Alani Tuhan. Hubuan hami na sida tuho. Ala huboto hami. Sude na tarpatupahodo Tuhan. Jala ditangyangmu. Ditangyang nami doho hamalon ni sahit mo ali Tuhan. Alani asa huasom na tardodoi ma Tuhan. Na pamalum sahit na sida. Asa boy hipas muse. Rap hami tuari na neng mangihu Tuhan. Mamuji jala pasangap ho di huriamon Tuhan. Moli atuh pasat hami nang dilas ni rohan nami Tuhan. Ale dilehon ho sadada dana buru di keluarga. Dr. Agus Manto Hutauruk S. Borusitorus di bagasan hahipaso do Tuhan. Say pasu-pasu mana torasna. Asa marhahi pason jala marbisuk laho pagodang dadanaki. Jala dadanaki pe asa gabe silomo ni roham. Jala si uloiho di ngoluna ale Tuhan. Tikyot pe Tuhan las rohan nami. Ala pajup panghami dohot. Yanakon nami.
narosian na posobulong HKBP Binjai Baru. Tuhan, saya pasu-pasu parjupangan namion asa marlapatan, jalalam marsitoguan, haporsiaon nami dohot nasida, terlobi dohot na posobulong ni huriamon, Tuhan sahat di ari na mangihut. Suang-songon ni Tuhan nang dongan nami na marulang tahun pernikahan, dohot ulang tahun kelahiran di Bagasan sa minggu Tuhan. Asa marhite pertaban ni umur nasida, lamtang haporsiaon nasida, jalalam tabalas ni roha nasida Tuhan. Lehon magajang ni umur, dohot haihipason, dohot akan narikot di hanguluan, tuari na mangihut ali Tuhan. Suang-songon ni do nang tusude hami, Tuhan namarpungo di joromon, lehon madihami pasu-pasu, asa marlas ni roha hami mulak sian bagas muna badiahon. Say pasu-pasu manang sude akarwasmu Tuhan, nauk pasahat pilihan na, laho mandukung sude program ni huriamon ali Tuhan. Parbisuhi masude parhaladom, na mamake akapilihan ni, laho patibulhon harajaonmu, di tonga-tonga di pelayanan ni huriami ali Tuhan. Naing bagyon nami mahatam na naik patol hason ni naposomi ali Tuhan. Pasu-pasu majala parbisuhi, asa homa makatahon marhite ibana inang Bibel Pro ali Tuhan. Asa tajalo hami, taratusi hami, hasitongan ni hatam na naik tol hasto hami. Boy patupon, patuguhon haporsiyaw nami Tuhan. Nang hagogon di hami. Manguduti ari-ari ningolu nami ali Tuhan. Padao sude sibolis, nalaho manggugay roha nami, dinalaho majalo hatami ali Tuhan. Masaygurang niyan nanek pasahaton nami tujolo mali Tuhan. Alay molodang tarhatahon hami pe sude, pangiduan nami ditikyon ali Tuhan. Ho manapasipopon sa luhut na. Digijang ni sa luhut pangiduan nami o Tuhan. Jumolo masesa dosa pangalosyon nami. Dopak ho nang maradok podongan nami jolma pe Tuhan. Asa tamahami di jolom, jala tamahami majalo, pasu-pasumi ale Tuhan. Say jalo matang yang namion, pangiduan nami o Tuhan. Naong upasat hami, holan mga sahon guwar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ale Tuhan. Mauliate madiho ale Tuhan nami. Amen. Naparadema, maret de mahita, sian nomor buku ede nomor 30 sada uhud papungupelean 1A dot 1B. Amistad,
Mauliate ma Tuhan di pasat rohanami Tuho, namandongani jalan nama ngajari hami salutna, nama ngalehon hai pason, nama ngalehon hosa hanguluan, nama ngalehon partikian di hami boy mangolu, sahat bagasan tikion. Tuhan debata amanami, di bagasan serep ni roha, naing mahu para di hami roha nang pikiran nami lo manjalo hatam. Parbadiai parbisuki, asa unang marisuang tikin nami, dinaro bagas coromon, asa boy ma pakyon nami hatam, nagabe bohal di partodion nami, lo mandalani ari-ari ningulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom. Horas. Amang inang adorang suatu trupuk jamita. Enggak ada salahnya kami memperkenalkan diri. Atek boa adong sia kita anon namar tutur. Manang namar todong ate. Ia hami Bibel Pro Lisbeth Burtapu Bolon, nama ngalap hami marga Sitohang. Sitohang, ulu dos patah hampir sarupa. Sitohang dohot, iya. Ulu dos patah songonikan adong boru sihotang, ala atar salah ibana mambege, dido ibana tuau. Eda. Bah, berarti burtohang kan kayak gitu. Buraha inang bur si hotang, maaf ya eda inang si tohang do si pituama dang si hotang. Ulu si bata songonikan, lagi tu aka inanami nang amanami na tua-tua, ulu si bata hampir sarupa, HP namarga si tohang do amangina. Jalau pata daun hami ma amang inang aka natoras manang pembina remaja napo sebulung naro laman dapoton hurian hina holongan HKBP Immanuel songonong di pajojor naking amang inang pembina remaja napo sebulung ima amang maringan silaban naking najonok tu amang panditare sota hudul. Ima amang maringan, ima pembina remaja naposo bulung, dang naposo dope iba, dang naposo be ibana, alai gabe pembina remaja naposo bulung. Jala adong don nang akapar halado, naro mandongani akayana konami remaja naposo bulung, molo dibereng alak amang naking song leader dua doi sada do naposo bulung, ate buah asing ate, song leader nina. Naposo bulung, alai dibereng aki ngametu, naposo bulung ngametu don daw. Jadi namarjasi ima amang sitohang, nama ngalap haminaki. Baru na baju biru blue, ima amang calon sintuasi marmata. Molo dilabung ni amang calon sintuasi marmata, ima anak ni amang pandita benget si mamora. Anak namaon naposo bulung alebalga badan na jala adong do amang natoras na hubuak kami atek boha anon di pardalanan mauas kami adong do hubuak kami natoras lau mangalehon akan narikot di hami nang di aka iya nakon nami remaja naposo bulung di pudi ni na baju nabirong aka iya nakon adong do si tong do nasida parhalado calon sintua amanalu dot inang borusia loho double natoras boy parhalado boy gabi dua hali maibana hona jala di pudina adong do nang natoras namandongani hami ima amang silaban dot inang boru mani huruf tong do adong boruna dison organ dohot biola ate
anu sale nang bibelo mandok biola terploto ti bana iba sotong sala non didok nang bibelo non masik sopon biola dohot si Brian lomo-lomo kudo si pataman John Brian pokoknya pas huruf na dede ima nama make seksopon dok lana asing akar remaja na poso bulung moloh patah daun hami anu sada-sada anu gajang ma perkenalan sian Jamita atarima amang inang perkenalan na boy hupasahat hami mangula di HKBP Binjai Baru terkenal dengan nama Parlape-lapean. Jadi terkenal do Hurianami amanginang Parlape-lapean. Jaladang pola mailah hami mandoki. Ala memang nang pe Parlape-lapean adong do ruas na burju di bagasani. Adong do nang parhalado na mangula di tonga-tonga ni Huriata dohot aka full timer. Ima amanginang na boy pata daun hami anon dung mula parmingguan boy mahita muse marsirarian hatani di bata di hita imanatar surat di Jakobus tolu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu Jakobus tolu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu songonon ma didok disi ise hamuna bisuk jalan patas maroha sian denggani parangi nama di patari daun ibana aka ulauna marhite-hite halambohon ni habisuhon alai molo ditiup hamu pangiburuon napaet dot hatok karon di bagasan rohamuna unang ma puji hamu dirimuna maralohon hasitongan huhut margabus dadai habisuhon rosian gijang nasian tano doi sian rohani jolma sian sibolis ai ia disi pangiburuon dot hatokaron disi mahagaoron dok sandok ulaun hajahaton alai anggo habisuhon nasian gijangi sadok nabotor doi olo mardame labok pangoloi gok asini roha dohot parbue hadengganon daosian hagangguon nang pangasion alai di bagasan dame do disaburhon parbue hatigoran di aka namangulahon dame ido sahakna hitana pungu di bagasan Yesus Kristus adong do tahe amang inang sian hitana ro tu parmingguon adong do namarguar si bisuk narot tu parmingguon senari dang adong ate adong mula adong na bisuk ala taringot habisuhon bah inang bibeli kuarhu di dojo nina mula dong pe amang si bisuk bah mau liate ma di Tuhan mar bisuk emak jala napa duahon adong do guarna si gijang beda gajang adong nambar guar gijang tang adong ate ale molutung adong ya firman Tuhan yang menyatakan sekarang taringot tu gijang amang inang didok do di bagasan trupukon taringot habisuhon nasian gijang adong do muse didok habisuhon sian tanah makanan naking hudok ate buah dong guar na si bisuk nasian dia maibana ni narohakku alai molotung adong tetanggana marjamita mahita anon tu tetangga tai asa habison sian gijang maibana amang inang takas do adong piga-piga pangalaho na adong dingulu ni akana porsia di zaman waeng nang pe porsia adong do di bagasan rohana ngulu na didok habisuhon nasian gijang dohot adong do nang di bagasan rohata pangalaho habisuhon nasian tano diamai songon dia ma habisuhon nasian gijang jala songon dia do nadidok hikmat dari dunia
Amang Inang, mungkin pada zaman-zaman kami, mungkin yang sebaya dengan saya, di angka 30 ke atas Amang Inang. Pernah ada lagu populer, band sudah lupa, karena lebih banyak buku ende yang saya nyanyikan Amang Inang daripada lagu band. Tapi kalau SMA lebih banyak lagu band yang saya nyanyikan daripada buku ende, merbalik nuang. Waktu zaman kami Amang Inang ada lagu yang menyatakan buka dulu topengmu. Mungkin ada zamannya, kurasa masih ada. Kalau zaman sekarang dah nggak itu lagi kurasa lagunya ya kan. Lagunya kurasa suka-sukamu Tuhan, itulah kurasa zamannya sekarang. Kalau dulu kami masih ada buka dulu topengmu katanya gitu. Berapa kali bilang buka dulu topeng biar kulihat wajahmu katanya gitu. Buka dulu topengmu biar kulihat wajahmu. HP diidai bana do nang bohina. Apa yang mau disampaikan dalam konteks itu Amang Inang? Terkadang manusia bertopengkan kebaikan, tetapi ketika topeng kebaikannya dibuka, banyak sifat yang mendukakan hati Tuhan di dalamnya. Godang dohita namar topekkon ngulu di akana porsea. Godang dohita namar topekkon halak Kristen. Alai molosian di bagasan kita mana maboto. Makanya katakan buka dulu topengmu biar ku tengok dulu wajahmu itu. Karena memang orang ada menyatakan holong rohana, burju rohana, sian ida, alai molo sian dapudi, menusuk dari belakang. Cemana lah menusuk dari belakang? Kalau menusuk dari depan enak masih bisa tangkis tap gitu. Kalau menusuk dari belakang ya hati-hati orang yang melaksanakan itu, karena itu adalah mendukakan hati Tuhan. Didok di bagasan turpukon, tuhita saluna Amang Inang, isi mahamu nabisuk. Adong siap kita nabisuk, adong. Isi masiak kita na patas maroha, adong siap kita adong. Ale didok di bagasan trupukon, mula adong naking na mga lusi di bagasan rohana, bisuk ibana, patas marohana. Didok do adong do sifat-sifat halak na marbisuk, nang sifat-sifat ni jolma na patas maroha. Mula tadok naking Amang Inang, marbisuk kita patas maroha. Ale dangi sifat halak na marbisuk di bagasan rohata. Ayo balik. Jangan katakan pintar Amang Inang, jangan katakan baik, karena memang iblis juga menyatakan hal yang baik padahal dia mau menjerat manusia yang sudah diberkati Tuhan. Kitalah itu. Menjerat kehidupan orang percaya. Gabe hita ma Amang Inang, pakioni sibolis. Lahom manggulahon hajato. HP bohita, bohini, anak nih dibata. Bohita halak Kristen. Bohita anak naporsea. Tapi sifat kita jauh sekali Amang Inang. Amang Inang mau lihat tema di Tuhata. Tarmobi di amanami inanami namangula di HKBP Immanuel. Mau lihat manang dia akan ruas nih huria na adong di HKBP Immanuel. Ucapkan terima kasih Amang Inang melihat megahnya ibadah, melihat megahnya Bagas Joro di Bata. Ale ingat, unang uli Bagas Joro nih di Bata, HP jol mana di bagasan dang uli pambahinanna. Amang Inang kita sama. HKBP Binjai Baru itu juga pakai AC sama dengan kalian, sama kita pakai AC. Bedanya, ada bedanya Amang Inang. Kami bersukacita dengan AC kami yaitu angin sipoi-sipoi. Amang Inang bersukacita dengan AC napicit, mangulu adem dan segala macamnya. Bersukacita lah Amang Inang. Dang hajong-jongon Bagas Jorobe na dipahebang di HKBP Immanuel.
partodion nama. Mangulu do partodion na manang nadang. Hape nungarade di bahan debata tuhamu ama inang. Mungkin kami tadi yang datang dari kampung HKBP Binjai Baru. Di mana lain HKBP Immanuel ini. Tapi gini ya Amang Inang. Saya juga dulu pernah melayani di HKBP Immanuel, tapi bukan resort Immanuel, bukan di Medan. HKBP Immanuel Resort Pekanbaru 2 sama Amang Inang, pakai ASI bener-beneran. Jadi aku gini, Mak Jang, apakah semua HKBP Immanuel ini pakai ASI? Ini naruh aku. Ison pakai ASI, Ison pakai ASI sarupa Immanuel. Disan bagak ngadong doja budinas, ada gedung sekolah minggu lagi, keren kali. Sampai aku tadi lihat siapa lah di dalam itu yang melayani di gedung sekolah minggu itu. Siapa yang melayani di dalam itu sampai kayak gitu Amang Inang. Karena memang di Binjai Baru Amang Inang pasti kejar-kejaran waktunya. Satu tempat hanya perlapian-lapian itu aja Amang Inang. Sekolah minggu dulu, nanti kalau udah agak terlambat sekolah minggu ada mungkin khotbah yang enak, ada peragaan sampai nanti jam 9:10 udah busi sahur itu. Aduh cemani gitu. Karena masuknya jam 9:15, dilanjutkan lagi jam 11:15. Puji Tuhan Amang Inang, partodion nama. Alesonari nagabe si pahusor-husor di hita Amang Inang. Habisona sian dia dohnuai. Di ngolo ni hita akar ruas ni huriana dong dia HKBP Immanuel. Nang habisona sian dia do. Yang terjadi dalam kehidupan kaula naposo remaja di gereja kita. Puji Tuhan tadi Inang senang loh. Setiap ada gereja ada remaja naposo bulu nggak tahu ya. Padahal Inang udah tua ya gitu, udah ex dari remaja naposo. Tapi kalau udah ada di situ remaja naposo bulu, kok ada rasa kebanggaan gitu di dalamnya. Yang artinya ada generasi penerus di dalam gereja tersebut. Yang artinya saya mengatakan dan luar biasa juga di HKBP Binjai Baru. Kalau soal program remaja Naposo Bulung Amang Inang, mau datang itu terakhir di Rapaturia atau di pertengah-tengahan, biasanya itu gol. Nggak tahu kalau di sini ya, Dik. Mudah-mudahan semua ACC ya sayangnya. Ya. Kenapa Amang Inang? Ketika mereka menikmati masa-masa mereka remaja Naposo Bulung, percayalah, dung matua nasida pasti masuk mana sida tu ina Kamis. Oh, Inang ini langsung kena karena Inang Bibel Pro Ina Kamis. Iya. Maka anaknya adong Inang Hana, aduh luar biasa. Aku senang kali Amang Inang melihat Ina Hana ini, perempuan yang tangguh. Habis suhonasian kijang ma, nama ngulu di kepungan Ina Hana Inang margogo hamu. Pernah saya Amang Inang sama seperti Inang Bibel Promo kalian, Bortampu Bulun juga cuma beda nama. Saya Lisbeth Diapera gitu. Ketika saya ikut kor punguan Ina, namanya pun Bibel Pro. Ke remaja Naposo Bulung aja masuk. Jangan kalian tengok, oh Inang ini remaja pun no 10 kami songgaki ya sepatah dari songani. Jadi ketika saya markor di remaja Naposo Bulung, bukan di punguan Ina Hana, ima holan remaja Naposo Bulung datang na pikiri. Ketika saya masuk ke dalam punguan Ina Hana markor, dari kumpulan ibu-ibu itu juga yang nggak ikut Ina Hana. Inang jangan masuk Inang ke Ina Hana itu. Kenapa aku bilang gitu? Janganlah Nang, apalagi Inang yang mimpin martak, janganlah. Loh, gimana? Kenapa rupanya kan kayak gitu? Karena Nang nggak tahu di sini ya, Ina Hana yang kami layani Ina nama Balu. Kalau di sini nggak tahu entah begitu juga ya? Iya. Inang ini ada pung amang tohang masa langsung pung. Dari kumpulan Ina itu sendiri yang nggak masuk ke punguan Ina Hana itu sendiri. Jadi saya katakan Inang, pelayanan, dangi pelayanan. Sudah doa nuk kita semua nih. Lay adong na parjolo, adong na parpudi.
Ido. Maka na amang inang nakimbereng markur inhana makjang kukira 1, 2, 3, 4, 5, 6 ku bilang gitu. Luar biasa. Enak kali rupanya melayani indi inahanna ini. Ala burju-burju. Mungkin disampai burju-burju do inahanna teh. Manarihon nasida parjolo. Manangi-nangi manangyakon amang inang. Sude aka full timer nang parhalado di tengah-tengah ni huria asalam hebang harajaun ni di bata. Songon dia do amang inang habison nasian gijang mulo tabereng di bagasan turpukon na parjolo habison nasian gijang na botor murni. Amang inang jelas kalau macam kami kaum ibu jelas imitasi dengan emas itu pasti berbeda, benar gak inang? Jelas beda dong. Kalau imitasi amang inang bisa cantik pertama sekali dia pakai, tetapi 1 bulan sudah pudar. Itu imitasi. Coba amang inang dia pakai emas, hari ini dia pakai 1 tahun, ini dia pakai tahun depan, dia pakai 10 tahun, pudar dong. Didok habisuhon nasia gijang nabotar murni, yang artinya ketika kita mau menyatakan bahwa kita adalah orang Kristen, kita harus ditempa. Pernah melihat amang inang tukang besi melas, orang itu udah pakai kacamata kan, saking merahnya. Begitu juga dengan emas, harus digembleng, gak pakai AC, malah pakai api yang panas, merah sampai biar mendapatkan emas yang murni. Songoni do hita amanginang, songoni do hapor syota amanginang. Jadi jangan masuk ke dalam pemahaman yang salah. Molong manghuton debata, molong manghuton Yesus Kristus sonang marohamuna daw. Di harajoni do anon sonang amanginang. Alemul di portibion ikon ayota do amang inang arsa ni roha, ikon ayota do nang aka parsahiton, nang ayota do aka pergumulan, nang aka perselisihan di tengah-tengah ni keluarga. Ada bermasalah antara mertua dengan menantu? Ada. Siapa bilang? Enggak ada. Ada Naomi dan Ruth zaman sekarang? Ada. Pasti ada. Ikon digembleng do amang inang asa tari dan natutu do hita halak na porsia manang nadang molojo mana alang-alang percayalah amang inang ima pangalaho habisuhon nasian tano. Dia akan iri hati, mangiburu. Itulah topeng tadi amang inang. Ketika topeng habisuhon nasian gijang tarida sian duru sian luar HP di bagasan na pangiburuon iri hati. Itu bukan habisuhon nasian gijang, habisuhon nasian tano doi. Ada kita yang iri hati? Kalau ada amang inang, ayo kita kantongi. Kalau bisa jangan dibuka kantongnya lagi. Karena orang Batak ini gampang kali iri hati. Cuman cantiknya gayanya seseorang langsung manarita. Soi mabagak, sobagak. Kayak gitu. Tibalah nanti ada, maaf ya amang inang. Inang ini kok kena ke perempuan semua ya, cemana lah kawan bibel pro identik dengan perempuan. Ada nanti ibu-ibu yang rambut lurus kayak saya, tetapi disasak. Pakai apalah, pakai segala macamnya, rambutnya akhirnya keriting kembang. Diri punai bagak kibana nih nama. Narwan kariting nangi kata. Ada pula kawannya, asing ate. Gaya ni siado nangi rambut nangnya kariting. Diri pu bagak, idok pas. Diri pu bagak ate, diri pu bagak. Enak kali, iri hati. Banyak kali orang iri hati amang inang. Iri hati. Padahal itu penyakit loh amang inang. Penyakitnya datang dari mana? Dari iblis amang inang. Iri hati itu. Hati-hati yang mengidap penyakit itu. Karena iri hati itu akan memanggil lagi orang-orang.
penyakit-penyakit yang lain. Ketika iri hati ada di dalam dirinya, datang nanti kawannya. Apa itu? Mementingkan diri sendiri. Hola memikiri narikot tu dirina. Ima, kalau sudah iri hati amang inang, dia akan mementingkan diri sendiri. Lo disi dulu bangani, rohana disi, tidak ibana. Ingat amang, belum disi bulis dui. Ketika iri hati sudah memanggil kawannya untuk mementingkan diri sendiri, sifat itu juga sifat mementingkan diri sendiri, mengatakan masa bodoh amat, katanya gitu. Lo disi, itu penyakitan yang sangat mengerikan. Ketika iri hati sudah memanggil sifat mementingkan diri sendiri, dia akan memanggil lagi memegahkan diri sendiri, sombong. Banyak kali gayanya gitu. Orang sombong itu amang inang jarang melakukan kebaikan. Kalaupun dia melakukan kebaikan, dia akan memamerkan kebaikannya itu. Itu penyakit. Apalagi zaman sekarang lebih parah lagi. Udah miskin, sombong lagi katanya gitu. Puji Tuhan tadi amang inang ada orang panitia tahun kesehatian ya teh. Di situ akan muncul juga, ketika ada pesta-pesta akan muncul juga amang inang. Iri hati, kok amang itu katanya gitulah ya kan. Kedua, capek kali aku. Terus pesta terus. Belum lagi dari belum lagi dari diri sendiri, enak kali lah orang itu katanya gitu. Akhirnya sombong, enak kali lah. Udah capek aku kerja, orang itu pula yang menikmati. Rohana disi, bodoh amat katanya gitu. Ada lagi penyakit yang luar biasa amang inang, yaitu berdusta, margabus. Siapa yang sering melakukan sifat margabus? Kalau saya kembali ke kaum ibu, kena lagi kaum ibu ini. Bohong kudus, iya kan? Sering kita laksanakan bohong kudus kan? Dan sering saya juga bilang ini di khotbah saya. Apalagi kalau ibu-ibu itu punya cucu atau ibu-ibu itu punya anak, masuklah di bohong kudusnya. Maka nak sini berkusuapi nak, nanti kita pergi ke sana ya nak. Kalau kami itu ada namanya BSM, Binjai Super Mall. Ayo makan. Berpikir kalau di sini kan banyak kali mall, tak kemana-mana aja mall kayak kan. Makan gitu. Cepat berpergi kita nanti ke BSM. Mana tahu orang amang inang nanti mau pergi ke BSM, telepon klien aku ya, berkukawani klien ke situ. Ketika ibu itu menyatakan makan nak, dimakanlah, namanya pun dah ada iming-iming ya kan BSM, sedap. Apalagi kemarin marak-maraknya film apanya tahe? Sedap kali ya dengarnya. Kukira enggak. Apa sekarang rupanya masih ada juga. Makan. Cepat katanya gitu. Enggak pakai licing-licing, namanya pun udah ada iming-iming. Biasanya makan. Ini enggak kayak gitu. Ayo cepat, balik ke BSM kita. Minum, cepat. Nanti berpikir kita sama bapak, cepat kayak gitu. Dimakanlah banyak. Minum. Kekenyangan ya tidurlah dia kan. Tidur gitu kan. Sedap, datang mamanya, mantap. Menang aku sekali katanya kayak gitu ya kan. Bangun, ayolah ke BSM. Kelamaan, itulah kok kan tidur. Kalau lama kali kau tadi bangun katanya gitu. Udah tutup BSM, nggak ada lagi ngeri-ngeri sedap, nggak ada lagi. Udah pulang semua, tengoklah si Adonang itu, tengok. Karena ada kereta yang mau pulang. Udah pulang dia, padahal numpang lewatnya kereta itu. Bohong kudus itu kan. Tapi untuk kebaikan, benar nggak? Kalau kaum bapak apa? Banyak bohongnya nih. Kok kaum ibu aja yang kena kan kayak gitu. Di mana amang? Ini di rumah amang ingat. Oh ya aman, kan kayak gitu ceritanya. Padahal nggak tahu tadi mana, rupanya pergi nyanta jalan-jalan minum jus sendirian gitu contohnya. Kan sering gitu. Handphone ini sering kali membuat kejujuran, tetapi kejujuran tersembunyi, iya kan? Udah di mana? Udah di sini, di simpang ini. Padahal belum, masih di rumahnya dia. Benar nggak? Isi mana ya mamben songoni?
Aku mah termasuk amang inang dong pulang langsung aku besok inang udah di mana? Udah di jalan ini. Padahal masih di parlape-lapean aku amang inang. Biar orang itu cepat datang. Cepat-cepat bertobat kita ya amang inang. Salah do semua niat teh. Cepat-cepat kita bertobat. Nah jujur-jujur di mata Pak Bua. Jala didok do di bagasan trupukon, molo adong jol mana mandok diri namar bisuk jalamar patas roha, alai dang denggan pangalahona, dang denggan hatana, roha portibido di ilala ibana di ulaun ibana, adong pangiburuon, adong mementingkan diri sendiri, ada memegahkan diri sendiri, berbohong dia amang inang, percayalah. Itu adalah pekerjaan sibolis. Adong sibolis napa badiahon adong. Adong sibolis napa badiahon. Isemai hita. Kepai jauh-jauh cari orang lain. Makanya tadi saya awali khotbah saya buka dulu topengmu. Biar kulihat wajahmu. Kalau jahat tunjukkan jahat, jangan pura-pura jahat. Kalau baik tunjukkan kebaikanmu, jangan pura-pura setengah-setengah, apalagi di Bagas Coro di Dewata. Kalau ada yang mau mengasihi perpuluhannya serahkan, jangan dengarkan orang lain. Itu apa itu? Ya untuk Tuhan lah melalui pelayanan di tengah-tengah gereja. Kalau hebat dihalaki, ya memang uang lah. Cuma mau mendirikan gereja kalau nggak ada uang kan begitu. Namar labatan. Unang sukun sadia hepeng muna nong dilok kamu tuhuria. Ale sukun majo diri muna sadia godang do hepeng ni debata nong dipasahat tu pura-pura muna. Habisuhon nasyan gijang pe amang inang mandok tu hita saluna asa mar parbuen na denggan unang etong sadia godang hepeng muna apalagi masih muda amang inang apalagi masih keluarga muda jangan Kenapa? Ketika masih muda, sudah mulai bersungut-sungut, percayalah ketika kita sudah tua, tambah lagi sungut-sungut kita. Alai mulu ditiki naposo ibana, marsiajar, asa unang marungut-ungut, molonung ama tua ibana amanginang, porseama, otik nama ungut-ungut na tong doa dong. Alam memang naking epistel mandok si Salomo melihat dengan kekayaannya amang inang si Salomo melihat dengan statusnya sebagai raja Salomo melihat banyaknya orang-orang kaya banyaknya orang-orang yang menganggap dirinya sok pintar orang yang menganggap bahwasannya harus dia yang ada dia mengatakan mari suang alogo sabindo. Dia melihat itu amang inang. Molo adong hepeng muna berjut-jut manang ber-mm manang maratus-ratus manang maribu-ribu. Tuhan katakan, yuk kita pakai untuk Tuhan. Karena itu akan berlalu. Malah dikatakan melalui epistel itu. Saya mengerjakan kerjaan saya hari ini bukan untuk saya saja. Tetapi untuk orang yang akan datang menggantikan saya. Orang hidup yang menggantikan saya. Bisa saja itu anak-anak kita amang inang. Bisa saja itu adalah pahupu-pahupu kita. Salomo lihat itu semua. Jadi kalau ada yang memang pintar, jangan sombong, gak ada gunanya. Adong do napistar, pasti adong sudah do hita napistar. Mulu di dok jol ma naoton nina,
nganau to bubang tornaik do saring-saring apalagi songuna bertebul ternak dulu iku macam-macam kau bilang kayak gitu karena kita semua diberikan kepintaran dari Tuhan, tinggal mengasah. Adong do jolma na langsung molo mandok sidohonon na misalnya adong ulaw inang maanon ate mandok hata boy bana ina do didok boy bana marupasa mas muse si titik masih gopa golang-golang pangarahu na bisa dia ngomong. Ada yang berani amang ina, ada yang pintar, ada yang nggak berani, bukan nggak bisa, nggak berani karena lawannya apa? Jantungnya kelepek gitu. Mau bilang apa? Inang bibel pro pun udah bingung ya. Inang udah gitu. Ada yang berani. Tetapi kita harus memakai habiso nasian gijang narosian debata. Habiso nasian gijang narosian debata. Jangan unang margabus. Itu penyakit yang gampang dilakukan. Unang margabus. Ditadahamu do amang inang nasian Immanuel ikan gabus. Atekna di hutan namian do di bincean adong ikan gabus. Ditadahamu do ikan gabus. Harga do ikan. Harga do kan. Maul muse. Ingot ma amang inang. Holan ikan gabus do narikot tu daging tak. Margabus daun. Dah. Ikan gabus do narikot dihita. Alay unang margabus. Salah doi. Jala didok do di bagasan trupukon. Alasada pangalahu has habisuhon nasya gijang olo mardame. Mulo tabereng di bagasan trupukon ayat 10 itu. Olo mardame. Biasana molo si dame natal do didok ateh. Dame kata gitu. Mulo sadarion tong do si dame. Adong siak kita namar guar si dame tahe. Didok olo mamar dame. Mulo guar na si dame atau mamar dame. Olo mardame dia pendamai. Gak suka cari gara-gara. Gak suka mengadu domba. Masa domba diadu? Kan gitu. Ngeri kali orang ini. Ngeri kali manusia ini. Domba di ladang tapi dibawa-bawa mengadu domba. Kasihan kali dombanya kan. Olo mardame. Tolu hali hudok amang inang. Olo mardame. Jangan cari gara-gara. Jangan suka mengadu domba. Karena memang untuk memecah gampang kok. Gak perlu berajar kan amang inang. Menyatukan itu sulit. Sarupa do mulo dihita halak batak. Mau lihat tema amang inang. Mulo adong do penatorasta. Berbahagialah ketika kita masih punya orang tua. Udah tua dia masih ada orang tuanya. Unang tadok bebanidah natorastai. Karena memang setua-tuanya orang tua, ketika orang tua itu masih hidup, masih ada yang menyatukan. Tetapi beberapa persen amang inang di kehidupan orang Batak, ketika orang tuanya enggak ada, apa yang terjadi? Masih buan dalam nabi. Makanya aku bilang, berbahagialah amang inang kalau masih punya orang tua. Bagi adik-adik kami remaja Napo Sebulung yang ada di Immanuel,
Berbahagialah kalau masih punya orang tua. Begitu juga dengan adik kami remaja Napo Sebulung Binjai Baru. Berbahagialah ketika masih ada orang tua. Nasida do pendamai. Jangan dukakan hati Tuhan. Jangan dukakan hati Tuhan ketika engkau mendukakan hati orang tuamu. Jadilah pendamai. Menyebut damai gampang amang inang, tetapi melakukan damai sangat payah. Kenapa terjadi perpecahan di tengah-tengah kehidupan orang Kristen? Alas juga rukung atau coba abang inang pada orang tua kami yang sudah tua, dong do bahasa Batak na maaf ada. Kalau bahasa Inggris jelas, ya kan? I'm sorry katanya gitu. Jelas itu, jelas. Ada di kamus orang Batak, maaf. Bahasa Indonesia yang dibatakkan, mangidum maaf, ateh. Ini nama, tetap kata, ini masih juga rukung manginang. Makanya Tuhan mengatakan, hai orang Kristen, dah Batak lagi, dikatakan jadilah orang pendamai. Ketika kita menjadi orang tua, jadilah pendamai. Ketika kita menjadi parhalado, jadilah pendamai. Karena pendamai itu sangat susah amang inang, tetapi memecah belah gampang. Songonon dohami, songonon. Sadarion. Cogot, nasongonok kami. Padahal kalau gaya selfie begini kayak mana? Peace, berdamai gitu kan. Nasongonok kami sonari, dang songonompe. Unang atoy. Payah kehidupan. Tetapi Tuhan mengatakan habisuhon nasian gijang amang inang ima jolma nabotor olong mardame. Jangan susah kali didamaikan. Udah Kristen payah kali didamaikan, bukan orang Kristen namanya itu. Orang Kristen gampang didamaikan. Perama. Yang artinya hanya lihat wajahnya aja udah bersahabat. Ibu inangnya itu lembut kali. Padahal waktu salam bergaya dong katanya gitu. Lain rupanya, nampaknya mukanya halus lembut, rupanya suaranya kasar kali. Percayalah orang amang inang. Satu lob dohita molo hudok sangar bohita alay di bagasan labok. Setuju dohita di si? Setuju. Oh tik do naman dok setuju. Berarti adong si holan akadong aku na di sando na sarupa na botak. Setuju dohita molo hudok boy sangar bohita amang inang alay di bagasan labok. Setuju dohita di si? Jadilah orang demikian amang inang. Bisa orang berdamai, orang pendamai kuat suaranya bisa. Memang kuat suaranya, dari sono udah kuat kali suara dia. Ketika lahir pun dia udah suaranya udah kuat. Wah, katanya gitu. Bisa suara kuat mendamaikan? Bisa. Siapa bilang? Bisa orang yang kecil suaranya memecah belah? Bisa. Songonau mak. Mulu marjami tak tergugu-gugu do suaraku amang. Apalagi mikrofon munaon bagakian, apalagi dah rasa melengking-lengking do suaraku ate, na dipuji ate. Bisa amang inang. Suara besar itu bisa mendamaikan. Siapa yang bilang enggak bisa? Suara kecil itu bisa memecah belah, bisa. Tetapi suara besar itu bisa memecah, bisa juga. Bisa suara kecil itu menyatukan, bisa juga. Makanya Tuhan mengatakan sudah hita naro dauma sian hita hagangguon dohot pangasion. Tidak memihak orang salah, tetapi mendoakan orang salah. Jangan munafik. Itulah yang tadi saya katakan. Buka dulu topengmu. Baik bilang baik, jahat bilang jahat gitu. Karena Tuhan juga sangat mengasihi orang jahat supaya orang jahat itu berbalik ke jalan Tuhan dengan cara bertobat.
Jangan munafik. Kristen ya tunjukkan kekristenannya, Batak tunjukkan Bataknya. Kenapa saya katakan Batak tunjukkan Bataknya? Karena memang amang inang zaman sekarang, apalagi remaja Naposo Bulung, sudah sulit untuk bahasa Batak. Jangankan orang, iya anak kali nang ini, kok kami kena remaja Naposo Bulung. Kalian aja orang tua aja ada yang nggak pintar bahasa Batak. Iya juga sih, memang benar juga ya. Bilang remaja Naposo Bulung nggak pintar bahasa Batak, rupanya orang tua juga ada juga yang nggak pintar bahasa Batak. Udah tinggal di Bona Pasogit, nggak tahu pula bahasa Batak. Wah, bahaya ini kan gitu. Kekota-kotaan itu namanya amang inang. Jangan munafik. Kalau kau orang Batak, tunjukkan dirimu sebagai orang Batak. Ingat bahasamu, jangan tinggalkan bahasamu. Jangan bahasa orang lain luar negeri seperti minum air yang enak kali gelek bisa. Tiba bahasa ibumu kau nggak tahu apa-apa, bangga pula itu. Nggak tahu inang, upal palian kok. Karena dulu aku kayak gitu juga amang inang. Saya pintar bahasa Batak itu di sekolah Bibel Bro. Makanya saya katakan amang inang, kalau ada orang tuanya yang tidak mengajari anaknya bahasa Batak, kasihan kali lu amang inang. Kalau sekarang aja nggak kita ajari anak-anak kita itu bahasa Batak, percayalah 100 tahun lagi nggak tahu lagi kayak mana kita. Jangan-jangan tutur pun nggak tahu kita, karena nggak kita ajari kepada anak-anak kita. Jangankan mengajari dirinya sendiri nggak tahu martutur, bentukan. Tuhan mengatakan amang inang, jangan munafik. Kalau orang percaya Kristen, Batak, Indonesia, mari kita cintai bahasa kita. Karena Tuhan mengatakan, habisuhon nasian gijang dang mangiburu. Habisuhon nasian gijang dang mementingkan diri sendiri. Habisuhon nasian gijang dang ulum mambulat-bulat. Habisuhon nasian gijang dang ulum mengadu domba. Unang gudang donganmu ala mengadu domba. Ingot ma amang inang, molo marpungu hita, molo disi hita, jolma na asing naso adong disido na dicaritai. Molo dang adok kita porsia mahita pe dicaritai jolma ido. Jangan bangga dengan orang yang mengadu domba, karena itu adalah pekerjaan sibulis. Di pasu-pasu debata mahita saluna tapake mahabisuhon nasian gijang lamandalani ari-ari ningoluta. Amin martanya kita. Maulia tema Tuhan nga diajari ho hami marhiti hatam habisuhon nasian gijang ma Tuhan namian dibagasan ngulu nami parbadiahi hami saluna asa upasiding hami Tuhan habisuhon nasian tanoon ai pandelean pangiburuon do Tuhan habisuhon nasian tanoon alemol habisuhon sian gijang dilehokodo Tuhami mardami dilehokodo labok ni roha dihami jaladang adong pangiburuon dihami molotung Tuhan huulaw kami nungahea huulaw kami pangiburuon asiroham Tuhan pasiding may tarmobi Tuhan pasiding may sian tonga-tonga ni huriam asalam hebang Tuhan huriam marhiti hajong-jongon ni barita nauli di tonga-tonga ni huriam pasupus pasu Tuhan ruas ni huriam na adong di HKBP Immanuel akan nama tua lehon las ni roha dohot gogo akan nomposo lehon jala ajari Tuhan asa margogo hami lomangido hapistaran nasyako Tuhan debata amanami pasu-pasu nang sude akaparho bas parhaladom na adong di HKBP Immanuelon
parrohai, pargogoy, paingo na sida Tuhan, laho marmahani, aka ruas ni huriam na adong di HKBP Immanuelon. Pasu-pasu nang ama nami, ina nami full timer, amang pandita nami dohot inang bibel pro nami. Pasada mana sida Tuhan di bagasan holong ni roham, asarap na sida Tuhan di dalam mamaritahon barita nauli, makaul sudi akar ruas ni huriam, marhite pambahena na denggan na dipatu panasida di huriamon. Pasu-pasu Tuhan guru-guru sekolah minggu, nang dipilito di bagasan sadarion, ajarin nasida asagabe jol mana mabiar midaho. Homa toktong nama masu-masu huriamon, asagabe pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu ni akar ruas ni huriam. Pasu-pasu Tuhan remaja na poso bulung na adong di huriamon, HKBP Immanuel. Pargogoy nasida Tuhan, lopatari dahon diri nasida, songon cikal bakal di tonga-tonga ni HKBP Nabulunon. Pasu-pasu nang sude akayanakon nami, remaja na poso bulung nasian HKBP Binjai Baru, toktong ramoti nasida, lehon semangat, jala lehon pakirimon, na ikon uli jala denggan do nasida, dinalaho marbarita nauli, di tonga-tonga ni huriam HKBP Binjai Baru. Saha di ho Tuhan ngulu nami, saha di ho keluarga nami nang salut akapoparan nami, di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 26, huhut papungu pilihan sa 2A, 2B, imatu pakta tuha perluan tahun kesehatian, dohot pusat HKBP las maruhata lo mangalion piliata marede mahita.
Tangnya kon ma peliata tujulo ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani salus leon-leon na dinggan do nasa ulibasan na maulitus. Upasat hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalom may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni sileon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, say Punorbadia Maguarmu, say Roma Harajonmu, say South Malomo ni Roham di Banua Tongaon Songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asi marohana midahita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala dipasaur hon madamena tuto ditabe. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Dihita napo sebulung. Ni anak namin napo sebulung ni Huria Kapite Emmanuel. Unang termulak kamu. Soksoni hita parhalado. Ala adong do tamuta sian Huria HKBP Binje Baru. Ala adong do Ramatama antara napo sebulung ni KBP Emmanuel dot remaja napo sebulung ni Medan Binjai Baru soni ma baba jal adong do di patupa si panganon ni tutamuta mulate ma Mulia te stu wa ga